Club Junta, building better Africa. Mbare ntanyo abanda burikepo chapa jumba 2 days 3 days ine nguruwara nguruwara ine mtu wano uboira panda burikepo mtanyiwa panda burikepo mtanyiwa mtu wano ubaba ndipo nguruwara so kuzanizimisha kwa mtima hapa na mbrika kwa macho waboni kalindo mfumanya kuti mtanyiwa naye akwiza huko Bakiri TV mfumanya kuti ayayi ndiyo ivinyake bana wabene boyesesa uyana saje ni mfwiti aka Mwaswera banji ya Malawi nonse mwaswera banji kose kumene muri waswera banji ya Malawi kose kumene muri chigawo chino chakumasule akuti chakwera ndi Mkristu adwa we've come Mtanyiwa chigawo cha kumasule alagomera Mtanyiwa koma lero mupanga programu mwangofika ndi kumangoseka noka kwa gwanji na feso tikutandizeni kuseka nawo auti kamba zina ukamva kamba ngamwala kangati nchetera yoche wao dalero odanna kulai dala nchetera hai sichetera nzenzeni Rimpopo FM we've come ready Mtanyiwa chigawo cha kumasule mwaswera bwanja Malawi konse kumene muli mwalonjezo tinanena kunena kuti tibwera tikuzeni kunena kuti kodi chale peresa a president kupita kwa America ndi chani kodi akudwala hai chachitika ndi chani moto wagwa nyumba mwawo ndi anaona kuti kodi moto
tingakazimise moto umene wayaka ku California kusiya watu umene wagwa nyumba. Amalawi zamanyazi zochitisa manyazi ndi chifukwa chake ndayamba ndikuseka, koma ndi zamanyazi zochitisa manyazi. Chiyambireni takhala ndi Kamuzu Banda, sitinamvepo nyasi ngati zimenezi. Chiyambireni takhalapo ndi Bakiri Muluzi, sitinamve nyasi zimenezi. Tinali ndi Leti Bingu wa Mtalika, sitinamvepo nyasi zimenezi. Ndipo takhala ndi Amayi Joyce Banda, takhala ndi Amayi Joyce Banda amenenso Amalawi tikunena kuti Amayi Joyce Bandawa takhala nawo, komano nyasi sitinazimve. Inde pali nyasi zina ndi zina, koma nyasi ngati zimenezizi sitinazimve. Takhala ndi Apito Mtalika, nyasi ngati zimenezi sitinazimve. Ngati zimachitika mwakabisira, koma Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna kukuwuzani kunena kuti State House panopa yasanduka beer hall, State House lelolo yasanduka rest house, State House lelolo yasanduka lodge, State House kuichita describe kwake ndikomvesa chisoni Amalawi, chifukwa zimene zachitika kunyumba kwa Lazarus Chakwera, zimene zalepheresa kunena kuti anyamuke aende ulendo wawo wopita ku America kumene amapita. Chifukwa kumbukirani amafuna apite ku America, ngakhale anakanizidwa, koma ulendo wawo wopita ku America unali ulendo wonena kuti kumeneku kunali nyumba imene inali Navy House, kumenenso kumasungiridwa zinthu zina zokhuzana ndi chisankho cha 2025 malinga ndi chipanichi paja maplan awo ndofuna kubera. Komano I don't know, tinene kuti ndi mizimu ya anthu 9 ija, tinene kuti Amalawi mukupemphera kwambiri moto umene wayaka kumene kuja, nyumba imene kumasungiridwaso data yokhuzana ndi ya zisankho, china chilichonse chapsera momwemo. Ndi chifukwa chake Lazarus Chakwera amafuna anyamuka apite kumene kuja kuti akalire maliro ndi kukaona moto umene wawo cha zinthuzi. Unfortunately a president alephera kupita alephera kunyamuka kupita ku California. Chalepheresa ndi chifukwa chake chonena kuti nyumba mwawo mwayakaso moto ngati wa ku California. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Amalawi nkhani ndionena kuti zigololo ku State House zafika paja posauzana, ndi nkhani yochitisa manyazi ku mtundu wa dziko, zimene ndanena kale kuti sizinambe zachitikapo maulamuliro enawa. Ena amene timasatira mawu a Mulungu tikhoza kunena kuti Yona atapasidwa mphamvu kuti akatumikire mtundu wa Mulungu, akalalikire, akapangire izi, iye anasiya zokalalikira zija, anasankha kukapanga za dziko, zimene kumapeto kwake Mulungu anamba kumamupasa chilango pang'ono. Ndi zimenenso zikuachitikira a president a dziko lino. Amalawi kumadzulo kuno ndine okumva chisoni
ngakhale nkhani ndikuyikamba I'm very shocked and ndikumva chisoni kwambiri. Kunyumba kwa Lazarus Chakwera kwa yakamoto umene wapangisa kuti asapite ku California. Moto umene undiotani ndizomvesa chisoni as I'm talking right now, kunena kuti yekha Nick Chakwera yekha osati kuuzidwa ndi munthu Nick Chakwera apezerera akazi awo aludo amene maziwa ndikuti aludo Nkukupa ndamene ali akazi awo Nick Chakwera. Akazi awo Nick Chakwera apezereredwa akugonana ndi akaponda Mgaga. Nkhani yochitisa manyazi izi mwini wake Nikiyo kwapezerera akaponda Mgaga. Atadabwa chifukwa cha mameseji. Ludo Nkukupa akucheza ndi akaponda Mgaga za chikondi. Unfortunately ayamba kutumizirana maliseji. Nkhani yochitisa manyazi kumtundu wa dziko. Ndiye Amalawi ndikati ndikufunseni kunena kuti president wa dziko amapempha kunena kuti timpaseso zaka zina 5. Kodi zaka 5 izo afuna azipangako zimenezi ku State House? Nkhani yomvesa chisoni. Mwana wa president, mpongozi wa president wakapezeka akugonana ndi akaponda Mgaga live kumatumizirana research. Amalawi tatiye ntione inu amene mmaluba pa Radio 1 nkhani tu ndi imene muirubweso pa Radio 1 ipo mmalubwa nkhani ya Peter Mutharika nde nkhani tu ndi muirubwe mwana wa a president mkazi wake wapezeka akugonana ndi akaponda Mgaga. Nkhani yomvesa chisoni. I don't know ena mkwira ndira bwanji koma nkhani yomvesa chisoni and I feel sorry to Nick. And kumbukirani Amalawi kunena kuti Ludo ndi mwana wa John Tembo, si mwana wa Nkukupa. Nkukupa anangolera mimbali. Ndi chifukwa chake Atembo anautenga upresidenti ndikukapasa Achakwera. Nthawi imene amakaonesa kuti apongozi anga ndi awa kwasira udindo wa upresidenti. Lero taonani zimene wapanga Ludo Tembo, Ludo Nkukupa Tembo wachitisa manyazi a president a dziko la Malawi. Kukagonana ndi munthu amene akugwiraso ntchito ku State House komweko akaponda Mgaga. I feel sorry for this. Wapeza yekha Nick ino amene Nick Chakwera ali nzanu akuzani kuti is true and I don't know kuti mtanywayi waipeza kuti nkhani imene iyi ndizomvesa chisoni Amalawi kwambiri. And ku State House komweko mkatikati mwa zigololomo tonse tikuziwa kunena kuti Ashoni Kampondeni anala apongozi awo a president. Ndipo banja linatha ndi mwana wa president. Atasiyana Ashoni Kampondeniyo anapeza mkaziso ku State House komweko. Lero ampasa mimba kwa badwa mwana ndipo mwana uja wachedwa Lazarus. Akuluakulu. What is happening? Mwina inuyo chimene chikuchitika mukuchidziwa, ine ndi amene ndikusokonekera. This is Comrade Tajwa for Limpopo FM. Ndendi kuti tikunena pano kunyumbako kwa yakamoto sikuli bwino. Amayi akunyumba kwa Chakwera nawo akunena kuti kuli bwino ine ndingonyamula katundu ndichokeko ku State House kuno ndiyang'ane kolowera chifukwa zimene zikuchitikazi ndizochitisa manyazi. Amalawi ambiri takhala tikunena.
amalawi ambiri takhala tikuyankhula kunena kuti dziko likufunika kusintha president, likufunika kusintha utsogoleri, chifukwa zimene zikuchitika ndi zinthu zochititsa manyazi, ndi zinthu zochititsa manyazi. Ndipo resignation apapa ndiye inakwana a president kunena kuti ine kuli bwino mwina ndipewe, mwina minyama ina ikuchitikayi ndi mizimu ya anthu 9 ija ino ndingopewa. Koma poti amati chosamva anachiphikira masamba. Ndiye ku State House komweko ndikuti ku State House komweko ndikuti kwangosanduka malo opangira chisembwere, chisembwere changokhala ngati chikhalidwe. Nawonso a Charles Barton anatumiza maliseche kwa wantchito wawo. Ambuye mutichitire chifundo, ambule mutichitire chifundo, Kristu mutichitire chifundo. Tikuti nawo a Charles Barton tumizaniso ni maliseche kwa wantchito wawo. Kanga tikuti Mulungu wangobweresa chizirezire kwa atsogoleri amene tili nawo panowa. Ndipo ndizomvesa chisoni akhala akufusiranso kuti akhale pa ubwezi ndi nsikana uja timati Aliya a Charles Barton kuti azigonana nawo. Ndipo a Barton akalezera mowa akumauza anthu kunena kuti ndimatumikira ine ndamene ndimatumikira zibwezi za bwana. Akuluakulu, what is this? Nkhani zochititsa manyazi za ku State House pari Mpopo FM chigawo cha kumadzulo. Ino amene mmagwira ntchito ku Reserve Bank mundichitira umboni kunena kuti ku Reserve Bank office ya Governor Reserve Bank kuli bedi, kuli shower. Kodi zimenezi anazika kondi ndani? Ndibwera ndizakutambasulireni munthu amene anayika bedi ndi shower ku Reserve Bank nanga zolinga zake zinali zotani. This is covered tajwa pari Mpopo FM. Tamvatu a Jessica Bwira kulubaluba Peter Mutharika ndo kalamba ofunika tikamusumire ku ICC. Amayi Jessica Bwira pamene mukupita kukamusumira Peter Mutharika muziwe kuti ifeso amalawi tikusumirani. Amalawi chimeti ngakuze ni mayi Jessica Bwira ndi zimayi amenenso naye samachedwa kuseseresa siketi ndipo amangofusira ana amafusira ana amayi Jessica Bwira ngakhale akulubaluba za Peter Mutharika iwo amakhala akuvulidwa ndi ana azaka 18 azaka 20 mayi wachikulire ngati amene iyi. Ndinapita pa photo store yawo imene ili pa Simamap ndakapeza mwana wawo mmene mwankazi ine kumuona chifukwa chani amayi amwanayi akupanga zopepera ngati zimenezi.
nde mai Jessica Bwira pamene mukupita kukasumira Peter Mutharika inunso musumiridwa mukumagona ndi ana ang'ono mukuaphera ufulu wawo. Nkhani yanga yomaliza pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo kuno ikhale nkhani ya wamkulu wa ndende wa kuchikwawa ameneyi amagwiranso ntchito. Wamkulu wa ndende ameneyi amagwiranso ntchito ku Maula prison. Anathamangisidwa ku Maula prison chifukwa chokhuzidwa ndi nkhani yoma mtulusa mchinese wina kuti azikagona ku nyumba. Ndi chifukwa cha chimenechi anamuuza zonoti asamuke asapezekenso akupanga china chilichonse cholakwika kuboma. Unfortunately wamkulu wa ndende ameneyi wapezeka zonena kuti waba katundu wapa chikwawa Martin Fish 1000 amene anapasidwa kuti apase akundende ku prison ndi anthu akufuna kwabwino aku America. Katundu 1000 Martin Fish komanso mabox 65 asopo amene anatenga ndi kukagulisa kwa Mburundi wina dzina lake William Masi. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti wamkulu wa ndende ameneyi amapanga za chinyengo ndi mchinese amene dzina lake ndi Lin Smagula amene anathawisidwanso kupita ku Zambia. Mchinese ameneyi pa nkhani ya kasiketi. Lero wamkulu wa ndende wa kuchikwawa wapezeka zonena kuti watenga zitini zonse 1000 Martin Fish amene anthu akufuna kwabwino aku America anapereka. Apezeka zonena kuti watenga ndi kukagulisa kwa chapananga, ndipo wakagulisa kwa Mburundi amene dzina lake ndi William Masi. Izi ndi zimene zikuchitika Amalawi mkatikati mwathu pamene tikupita ku Bagamoyo. Chifukwa cha nthawi chigawo cha kumadzulo kuno mawa ndikubwereserani nkhani kodi ndi ndani amene anaononga ku Eskom. Ndani amene anaononga ku Eskom. Kwachosedwa ntchito anthu ku Eskom amene asali olakwa chifukwa chonena kuti amakana kupereka contract kwa munthu wina amene akungomutcha chief. Kwafunsa kuti chief ndi ndani palibe amene akulongosola. Ndiye chifukwa chonoti ma board members amenewa akana apezeka zonoti achosedwa ntchito. Ndema wandikuwuzani amene apangisa kuti achosedwe ntchito nanga anapangisa kuti Eskom iwotchedwe ndi ndani pa zifukwa ziti. Ndikateronso Comrade Ntanyiwa tisiyane pamenepa tikumaneso chigawo cha Mbamawa. Malawi to say
Ndikufuneni zabwino Amalawi nonse, ndikufuneni usiku wabwino. Chimene tingapemphe ndichonena kuti Amalawi tikumbukire kukaona Lighton Mangochi, tikumbukire kukaona Lighton Mangochi. Mawa program yanga ya kumamawa ndikupasa nambala ya phone yonena kuti aliyense amene akufuna kutumiza thandizo lawo kwa Lighton Mangochi kuti likafikire akazi awo Lighton Mangochi komanso abale Lighton Mangochi. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Tikumanenso mawa nkhani zomvetsa chisoni zimene zikuchitika mdziko mwathu, ndi nkhani ndiyonena kuti akuti tumwe apase zaka zina 5 ndeti khalire za chisembwerezi ku State House ko. Club Junta, building better Africa.